time of innovation and technological advancement, there emerge boundless possibilities for new and improved goods and services. Robust intellectual property rights protection is a compelling incentive for innovators and creators. Moreover, the COVID-19 pandemic has forced countries all over the world to adjust to the new normal, with an emphasis on digital transformation. As international sales of goods and services, payments, and transportation grow ever more crucial to the new changing way of life, so do the complexity of international trade disputes. The Central Intellectual Property and International Trade Code plays a significant part in administering justice with fairness, expediency, and efficiency. On December 28, 1994, Thailand became a member of the World Trade Organization, and on the 1st of December 1997, the Central Intellectual Property and International Trade Court was established as a specialized court. The CIPITC is considered to be the first court in Asia to specialize in intellectual property cases. It has made a notable contribution to boosting confidence of foreign investors with the selection of accomplished judges and experienced associate judges sitting on the bench and special court proceedings. The CIPITC has always conducted its duties in a timely fashion without prejudice and consistent with international standards. Throughout the 25 years of its existence, the Central Intellectual Property and International Trade Court has strived to earn public trust both domestically and internationally. Aside from the primary mission of adjudicating cases and employing alternative dispute resolution, the CIPITC also performs its secondary missions such as 1. Organizing events and publishing work to improve the understanding of intellectual property and international trade laws for both professionals in the justice system and the general public. 2. Fostering a network of cooperating organizations, domestic and international, to exchange information and to stay up to date. The Central Intellectual Property and International Trade Court has been the model of progress for court proceedings since its inception. The CIPITC was the first court in Thailand to utilize video conferencing for witness hearings. As information technology continues to improve and communication becomes more accessible, the Central Intellectual Property and International Trade Court is now turning to electronic procedures for many trials and hearings. Moreover, the CIPITC has been implementing a policy to transform the court into a smart organization such as e-filing system, which was developed to support paperless litigation process. Court Integral Online Service, or CIOS, enables lawyers and litigants to search for case information without traveling to court. E-notice system is used to publish court notifications to parties online free of charge. E-courtroom and e-hearing are case management systems which can record and store data in video and audio files as well as electronic documents. Online mediation can be performed before or during trial at the party's convenience. Thailand's transition into the age of the digital economy has brought challenges to intellectual property rights protection in new spaces.
and has resulted in a shift in international trade to be even more complicated. The venture into the third decade is a momentous occasion for the Central Intellectual Property and International Trade Board. It is essential to continue moving forward while retaining the status as a pillar of justice in intellectual property and international trade matters to international standards and to protect rights and liberty for all. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Nwanalin Chuanpasit, your host for today's afternoon. First of all, I would like to extend our warm welcome to all of you who are here with us at the court today and to those who are online audience to the special lecture today. Today, we are very pleased to have our old friends from the Aix-Marseille University, Professor David Bosco, Director of Research Center for Economic Law, and Professor Claude Alberic-Maetz, Director of Business Law Institute, with that topic of Europe's digital strategy and the new European rules and the reforms of European trademark law and its innovation, respectively. And lastly, we do have a French judicial system overview and a training of judge by Ms. Romane across a training judge from French National School of the Judiciary. Moving alongside, it is our pleasure to have Judge Arya Tiraka-Runwong-Lim-Wong-Thong, Judge Melanie Kosit-Watanarak, and Judge Wikit Jaransuk as our interpreters. Now, I would like to welcome Professor David Bosco and Judge Wikit Jaransuk for the first topic of Europe's digital strategy and the new European rules. Please, Your Honor. Sawadee krap, and thank you very much for this very kind invitation. I'm honored to be with you to talk about this topic of the European digital strategy. I'm David Bosco. I'm professor in Aix-en-Provence, and my main field of interest are competition law and digital law. So today I would like to talk to you about the origins of our digital strategy in Europe and also the regulations that we are going to have in the next few months or years in Europe concerning the digital economy, which is a real concern today in Europe. So first of all, I would like to explain to you the origins of this strategy. You may know that the European market has faced the appearance of very big players in the digital sector, namely Amazon, Google, Microsoft, Meta, and so on. Very large players that appears in Europe's European markets at the very beginning of the 2000 years. And these players are characterized by the size of their business today. So these markets, digital economy, are composed of digital platforms, and they are characterized by very specific features such as the use of information and communication technologies to facilitate interactions between the European users, collection and use of data concerning the interactions between the user and the platform, and also network effects that enhance the use of platforms that are used by a large number of users. These services are very attractive to European consumers and users because
they provide free services. You don't have to pay to use Google services or Meta services. And the importance of data in this economy is clearly a new feature of digital markets. So the platforms that gather a lot of data have really large market power. So we have faced in Europe concentration of market power. If you think, for instance, of the digital search markets, you may know that this market is monopolized by Google. For instance, in Europe and in France, Google reaches more than 90% of the market of internet digital search. The market for social networks is also monopolized by only a few players. Professional social networks, this market is monopolized by Microsoft with LinkedIn, and concerning social network such as personal social networks is monopolized by Meta with Instagram and Facebook, for instance. Also, the digital advertising market is monopolized, as I will show you in the next slide, but also the market for cell phone operating systems with a monopoly of, nearly a monopoly of Google with Android, and also Apple with iOS products on this market. And lastly, the digital marketplaces market is monopolized by Amazon with a very large market share. So if you pay attention to the digital advertising market, you will see that, as an example, this market is monopolized by two very large firms, Google and Facebook, are clearly the two largest players on the digital advertising market. And also, if you compare the advertising market as a whole, digital advertisings are now larger than other forms of advertisings. So the appearance of these very big players in Europe has raised serious concerns. And of course, we had democratic concerns about these players with very large market share. So we had to intervene. We had to create new regulations and new rules to have some kind of a framework to have new forms of regulations. So the first tool we have used to regulate the behaviors of these players is competition rules. Do you want to translate that? Okay. ฮัลโหล1 2 3ครับสวัสดีผู้เข้ารับการสัมมนาทุกท่านนะครับก็สำหรับในช่วงแรกนะครับอันนี้เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่อง EU Digital Strategy นะครับซึ่งมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายแข่งขันทางการค้านะครับซึ่งทางคุณเดวิดเนี่ยก็มาอธิบายถึงภาพรวมในเบื้องต้นของตลาดนะครับของ Digital Market นะครับซึ่งมันมีลักษณะที่พิเศษนะครับแตกต่างจากตลาดประเภทอื่นอยู่หลายประการนะครับประการแรกเนี่ยลักษณะเฉพาะของDigital Market เนี่ยนะครับก็คือมีผู้เล่นนะครับหรือว่าเป็นผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับที่ประกอบธุรกิจโดยอาศัยการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านั้นนะครับในการประกอบธุรกิจนะครับโดยที่ไม่คิดค่าบริการนะครับหรือที่เรียกว่า Free Digital Service นะครับซึ่งผู้เล่นใหญ่ๆเหล่านี้ครับก็อย่างที่ทางคุณเดวิดได้เอ่ยชื่อไปนะฮะเป็นFacebook นะครับหรือที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า Metaนะครับหรืออย่าง Amazon นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งลักษณะของธุรกิจในโลกดิจิตอลเหล่านี้นะครับก็มีนอกจากลักษณะเฉพาะในเรื่องของการเก็บและใช้ข้อมูลส่วนบุคคลมาแล้วนะฮะจะสังเกตได้ว่ามีบุคคลที่ประกอบธุรกิจซึ่งเป็นรายใหญ่เท่านั้นนะครับซึ่งอาจจะมีลักษณะที่เรียกในทางภาษาแข่งขันทางการค้าว่ามีอำนาจเหนือตลาดนะฮะหรือที่คุณเดวิดเขาบอกว่า
อย่างยกตัวอย่างเช่นธุรกิจ Digital Advertising Market เนี่ยนะครับก็จะมีการผูกขาดนะฮะ monopolize นะครับโดยบุคคลรายใหญ่อย่างเช่น Google หรือว่า Facebook อย่างนี้เป็นต้นนะครับ You may continue. Thank you. Thank you. So I told you that the first tool we had in our hands to regulate the market power of these digital players was competition rules. We have two sets of rules in Europe to implement the treaty on the European Union. The first one is antitrust, which has to do with behaviors of undertakings, cartels, abuse of a dominant position, or monopolization tool, instruments, and also a merger control. So antitrust and merger control forms competition rules in Europe. And the aim of these rules is to protect the competitive process, to promote free markets and to prohibit behaviors that would restrict competition in the European markets. So we have used these tools, antitrust and merger control, in order to regulate market power of tech giants, Amazon, Meta, Microsoft, and so on. The problem with that is that from the very beginning, competition law is not a tool to target certain foreign undertakings. We do not have competition rules to address concerns coming from foreign undertakings. The aim of these rules is only to protect the market itself, the competitive process in Europe. So we had to adapt these tools in order to regulate properly market power of American players. So the first thing we had to do was to adapt our procedural rules. A first problem with European competition rules, procedural rules, is that our procedures are very long and very complex. So when you have an immediate problem to solve, you will have to wait for years before a decision is adopted by the European Commission and for a judgment to be adopted by the courts. So a first problem is the length of procedures in Europe. Another problem is that when you have a new issue, a new concern, you will need experience and expertise to clearly identify the problem. And it takes time. For instance, in the Google shopping case, which is a case concerning the comparison of prices on the internet, in the past, the European Commission had never sanctioned that kind of behavior implemented by Google. So we needed a very fast decision, but the problem was very complex. So we needed procedural adaptations. So we did two things to address this problem. The first one is that we have used commitment procedures. A commitment procedure is a negotiated procedure. Instead of having a contradictory procedure that takes very long time, we now using commitment procedures, we are going to negotiate the case with the big tech to have fast solutions and tailor-made decisions concerning the digital concerns. So this procedure, a negotiated procedures, has been used, for instance, on the ebook markets to solve competition concerns on these ebooks markets. The problem with that procedure is that you need to reach an agreement with the undertaking. And in the case of these firms, American firms, it was not that easy to find an agreement. So for instance, in the Google case, negotiations have started in 2011, but this negotiation process failed because the European Commission and Google didn't reach an agreement.
on a proper commitment. So this procedure is appropriate to have a tailor-made decision and a fast decision, but you need to reach an agreement with the player, with the operator, which is not easy to do in every cases. So we had another adaptation of procedural rules, which is interim measures procedure. Interim measures procedures are procedures where there is a case of an emergency, and this procedure is very fast. So the European Commission has used this procedure that has been created long ago but never been used by the European Commission. The first decision that has been adopted by the European Commission was adopted in 2019 in a Broadcom case where the European Commission has imposed interim measures to this very large player on the telecommunication sector. Also, at the national level, the French Competition Authority or the German one, for instance, have used this tool to implement very fast decision with this interim measure. So first point, we have used these competition procedures and we had to adapt these procedures for the needs of the digital economy. Second point, we have rules about competition in Europe, but they are not really designed to catch the problem raised by the digital economy. So we had also to adapt our substantive rules. The abuse of a dominant position rules, for instance, had to be adapted. And that's what we did in other cases. But maybe you want to translate. ก็จากสถานการณ์ของตลาดที่บอกไปนะฮะมันเป็นเรื่องที่ตลาดเนี่ยถูกครอบงำนะครับด้วย Big Tech ทั้งหลายซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ EU Competition Law เนี่ยเขาไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาถูกดีไซน์มาโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าจะมีบรรดาผู้เล่นรายใหญ่เหล่านี้จากต่างประเทศนอก EU เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากนักนะครับแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยนะครับก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งทางคุณเดวิดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะอธิบายต่อไปนะครับหลักๆเนี่ยมันมีอยู่2แง่มุมนะครับที่จะต้องปรับเปลี่ยนแง่มุมแรกเนี่ยเป็นเรื่องในเชิงของขั้นตอนวิธีการนะครับกับแง่มุมที่2เนี่ยเป็นเรื่องของเนื้อหาของกฎหมายนะครับในแง่ของขั้นตอนแล้วก็วิธีการเนี่ยคุณเดวิดเขาบอกว่าวิธีการแต่ดั้งเดิมเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับแล้วเวลาบรรดา Big Tech ทั้งหลายเหล่านี้เขาต้องการที่จะทำอะไรแล้วมันเป็นอุปสรรคต่อการแข่งขันทางการค้าขึ้นมาเนี่ยนะครับเครื่องมือวิธีการที่มีแต่เดิมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะระงับเหตุหรือว่าป้องกันความเสียหายได้ทันนะครับก็เลยมีการใช้นะครับเครื่องมืออื่นๆแทนวิธีการเดิมๆวิธีการเดิมๆก็คือกว่า EU Commission นะครับจะมีมตินะครับให้ดำเนินคดีแล้วกว่าจะมีคำพิพากษาเนี่ยนะครับก็มี2เครื่องมือด้วยกันในเชิงของกระบวนการเครื่องมือแรกนะฮะก็คือเป็น commitment procedure นะครับcommitment procedure เนี่ยมันเป็นลักษณะของการ settle นะครับไกล่เกลี่ยกันนะครับระหว่าง EU Commission กับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดกฎหมายแข่งขันทางการค้าของ EU นะครับซึ่งมันก็จะเร็วนะครับกว่าที่จะดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษานะครับแต่ว่าอุปสรรคนะครับที่คุณเดวิดกล่าวไว้ก็คือต้อง reach an agreement นะครับก็คือ Big Tech เหล่านี้ต้องตกลงกับ EU Commissionนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างในเคสของ Google นะครับในปี 2011 นะฮะที่นะครับเริ่ม negotiate กันตั้งแต่ปี 2011 นะครับสุดท้ายก็ล้มเหลวนะฮะไม่มีcommitment เกิดขึ้นนะครับนั่นก็เป็นอุปสรรคหนึ่งของ commitment procedure ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ EU Competition Law มีมานะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ interim measure นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการคุ้มครองชั่วคราวนะครับการคุ้มครองชั่วคราวซึ่งความจริงเนี่ยเป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่มีมานานแล้วนะครับแต่ว่าก็เพิ่งมีการเอามาใช้เนี่ยเมื่อไม่นานนี้เองกับบรรดา Big Tech ใหญ่ๆอย่างเช่นในคดี Broadcom นะฮะในปี 2019 เป็นต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปคุณเดวิดนะฮะก็จะพูดถึงการใช้กฎหมายในแง่ของเนื้อหาหรือว่า substantive rule ต่อไปนะครับ You may continue. Thank you. So I just explained that
we have adapted our procedural rules to address concerns raised by the digital players. And now I would like to explain how we have adapted our substantive rules. So the first point is to show you that we have two tools to regulate market power in Europe. The first one is antitrust with abuse of a dominant position. In the United States, they call that monopolization. And we have merger control. And we have adapted our rules on monopolization and merger control to regulate market power of digital giants. On the first point about monopolization and abuse of dominant position, we have found new forms of eviction behaviors. That means the behavior of a large player that would exclude a rival out of the market. So for instance, in the Google shopping case, the problems at stake in that case was what we call self-preferencing. Self-preferencing is a situation where a dominant firm is going to, within its own ecosystem, is going to try to exclude rivals by favoring its own product. For instance, in the Google shopping case, Google displayed its own price comparison services on the Google platform, excluding other providers of these services on page 3, 4, or 5 of its platform. So this behavior has never been sanctioned by the European Commission before the case. So we had to find another theory of harm in this case. So another very interesting adaptation is the fact that we have interpreted Article 102 on monopolization in Europe in such a way to sanction exploitative abuses. That means strategies by which a large player is going to exploit its commercial partners or exploit consumers by imposing unfair conditions to the partners or the consumers. So, for instance, in the Amazon case, which is actually a case pending before the courts, the problem was the fact that Amazon is using data collected on its marketplace from commercial partners to favor its own offers. So we have a case on that data collection by Amazon to exploit commercial partners. And it's quite innovative because before that kind of cases, we have never really used this concept of exploitative abuses. Okay, so the first example of adaptation of substantive rule is this one. Another one I would like to explain is an adaptation of merger control to address one problem that is quite important today in Europe and highly controversial, which is the monitoring of killer acquisitions. A killer acquisition is a merger where a very large player is going to acquire a startup for the reason that this startup may become a potential competitor. For instance, when Facebook has decided to acquire WhatsApp, we had concern about this acquisition because we thought that WhatsApp may become the next competitor of Facebook. And it was the same problem with Instagram. When Facebook has acquired Instagram, it was a problem for competition because Instagram may have become the competitor of Facebook on the market, right? So the problem with killer acquisitions is that we are talking about mergers below the threshold of merger control. In Europe, we have a system where the parties have to notify the transaction
in a case where their turnover are above a certain threshold. But when we are talking about killer acquisitions, one of the parties does not have a sufficient revenue to reach the threshold. So what we have done is that the European Commission has interpreted this Article 22 to allow the European Commission to review these killer acquisitions. So we have had a first case in 2021. It is the Grail Illumina case in 2021, where the European Commission has reviewed this transaction, even if it was a killer acquisition below the threshold. สำหรับเนื้อหาถัดมานะครับคุณเดวิดเขาก็เราจบเรื่อง procedural ในส่วนของขั้นตอนวิธีการดำเนินคดีแล้วนะครับต่อมาแล้วก็เป็นส่วนของเนื้อหาซึ่งคุณเดวิดเนี่ยเขาบอกว่าในส่วนของเนื้อหาของกฎหมายแข่งขันทางการค้าที่จะมาใช้ควบคุมดูแลบรรดา Big Tech เหล่านี้นะครับมันมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่อง antitrust นะครับหรือเป็นเรื่องของการใช้อำนาจเหนือตลาดนะครับกับเรื่องที่2เนี่ยก็คือการควบคุมการรวมธุรกิจหรือว่าที่เรียกว่า merger control นะครับสำหรับเรื่องแรกเนี่ยนะครับในเรื่องของ antitrust นะครับหรือเป็นเรื่องของการใช้อำนาจเหนือตลาดนะครับก็จะพบพฤติกรรมประการหนึ่งที่บรรดา Big Tech ชอบใช้ในทางธุรกิจนะครับหรือที่คุณเดวิดเรียกว่า eviction abuse นะครับคำว่า eviction มันก็สื่อความหมายได้นะครับว่าแปลว่าขับไล่เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของบรรดา Big Tech เหล่านี้ก็พยายามจะกีดกันขับไล่ให้คนที่อาจจะเป็นคู่แข่งของตัวเองเนี่ยออกจากตลาดของตัวเองไปนะครับแล้วคุณเดวิดเขาก็ยกตัวอย่างคดี Google Shopping นะครับที่ทาง Google เนี่ยเขามีพฤติกรรมที่เรียกว่า self preferencing นะครับก็คือให้ประโยชน์กับสินค้าเนี่ยที่ถูกนำเสนอโดยแพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยมากกว่าสินค้าที่ถูกนำเสนอโดยแพลตฟอร์มของคู่แข่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสของ Amazon นะครับคุณเดวิดเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า Amazon เนี่ยเขาจะมีธุรกิจหนึ่งที่เรียกว่าเป็น marketplace นะครับพฤติกรรมของ Amazon เนี่ยก็คือการ collect หรือว่าจัดเก็บข้อมูลของบรรดาผู้ที่เอาสินค้ามาเสนอขายเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจของตัวเองนะครับซึ่งการกระทำทั้งหลายเหล่านี้นะครับมันเป็นการกระทำที่ไม่พบมาก่อนนะครับที่จะมี Big Tech เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเลยทำให้เกิดการใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำในรูปแบบใหม่เนี่ยที่เรียกว่า exploitative abuse นะครับสำหรับลักษณะของเนื้อหาในทางของกฎหมายแข่งขันทางการค้าที่มาเข้าควบคุม Big Tech เหล่านี้นะครับนั่นก็คือ merger control หรือว่าการกำกับดูแลการรวมธุรกิจนะครับแล้วก็คุณเดวิดเขาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง killer acquisition นะครับ killer เนี่ยความหมายก็คือการฆ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบริบทเนี้ยมันก็หมายความถึงบริษัทใหญ่เนี่ยที่เข้าซื้อเข้าถือเอาบรรดาบริษัทเล็กๆเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นมานะครับก็คุณเดวิดก็ยกตัวอย่างนะฮะอย่างเคสที่Facebook นะครับเข้าไปควบกับ WhatsApp นะครับหรือกับ Instagram ก็ดีนะครับแล้วก็คุณเดวิดเล่าให้ฟังถึงอุปสรรคของการกำหนด threshold หรือว่าเพดานของจำนวนการรายได้นะฮะหรือว่า turnover เนี่ยแต่เดิมเนี่ยที่พิจารณาแต่ turnover ของบริษัทที่รวมกันนะครับว่ามันมีอุปสรรคเพราะว่าลักษณะของ killer acquisition อันนึงใหญ่อีกอันนึงจะเป็นบริษัทที่เล็กกว่าบริษัทที่เล็กกว่าเนี่ยอาจจะไม่ถึง threshold ที่ต้องแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการตีความกฎหมาย EU นะครับในArticle ที่22นะครับตามสไลด์เลยเนี่ยว่าเราจะดูแค่ turnover อย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องดูลักษณะของtransaction นั่นก็คือมูลค่าของสัญญาที่มีการซื้อมีการขายกันนะครับซึ่งมันอาจจะแสดงให้เห็นมูลค่าของธุรกิจที่มีการเข้าซื้อเหล่านั้นมากกว่าที่จะดู turnover นะครับyou may continue Thank you.
So to summarize what I've just said, I would say that a first aspect of the European digital strategy has been to implement competition rules in such a way to regulate the market power of big techs. But the problem remains that this strategy, this aspect of our strategy, is not appropriate every time. I told you that competition rules are not designed to protect European players. It is designed to protect the competitive process itself, not the players. So we needed something more. We needed to build a European strategy that would be clearly designed to address concerns on the market. Another problem with competition rules is that it is not designed to protect European sovereignty. And we believe in Europe that we need digital sovereignty. The exercise of power, of market power, may be a problem in terms of European sovereignty. Applied to the digital sphere, talking about European sovereignty means that we need to have control on the digital markets, because the fact that this power is exercised by foreign players, Chinese undertakings, American undertakings, is a problem for European interests. For instance, if the data of European users are located in China or in the United States, it's a problem because we need to have a control on the way these players are going to treat and use our data. So for that reason, because we needed a European sovereignty on digital markets, the European Commission has proposed a European digital strategy. It has issued a communication in 2020. It's a new approach of the European Commission on the digital economy and the digital sovereignty of Europe. So if you read the website, if you visit the website of the European Commission, you will see 4 aspects of this digital strategy. The first one is that we need to have infrastructures and technologies that work for the people. And so you can see here that the European Commission proposes to promote digital tools, digital technologies that will work for the people. So we need today to invest in digital skills for all the European citizens. We need to protect people from cyber threats such as hacking or ransomware, which is a real concern in Europe today. We need to ensure that artificial intelligence works for the people and is developed in such a way that the interests of people will be respected. And also, we need to invest in supercomputing capacity to develop innovative solutions for medicine, transport, or environment. That's the first aspect of the strategy, to protect people and to make sure that technology works for the people. Second, and it's another European value, we need to have fair and competitive digital economy. So the European digital strategy is necessary to enable a vibrant community of innovative and fast-growing startups and small businesses to access finance and to expand. You may know that in the United States, they have invested a lot of money to create a Silicon Valley. So we need to do the same thing in Europe and to create a favorable environment for investment and for innovation in Europe. We also need to threaten the responsibility of platforms by proposing regulations that ensure a fair environment where European players can be treated as equals.
We also need to make sure that these European rules will ensure fair competition of all companies in Europe. And we will see that with an example, which is the Digital Markets Act in a second. Also, we need an open, democratic, and sustainable society. You may have heard that in Europe, we have enacted a few months ago what we call the Green Deal, where environmental concerns are seriously a concern and, of course, a sphere where the European has to be innovative. So, the strategy of the European Commission has been developed from 2010 to 2020, and from 2020 to 2030. So after the translation, I will explain that. ครับก็อย่างที่กล่าวไปในตอนต้นนะครับว่า EU Competition Law เนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะมีแล้วก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันจะต้องอาศัยการตีความนะครับเพื่อให้มันสามารถเข้าไปกำกับดูแลบรรดา Big Tech ใหญ่ๆที่มันมีการกระทำในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับด้วยอุปสรรคเหล่านี้นะครับก็เลยทำให้เกิดแนวคิดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะมีการปฏิรูปนะครับใน EU นะครับแนวคิดหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ Digital Sovereignty นะครับนั่นก็คือว่าถึงแม้ว่าบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้จะอยู่ในประเทศอเมริกาหรือในประเทศจีนนะครับก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้ามีการเข้ามาทำธุรกิจนะครับในลักษณะของการเป็น Digital Economy นะครับมีการใช้ข้อมูลนะครับของบรรดาบุคคลที่อยู่ใน EUนะครับทาง EU เนี่ยเขาก็มีความริเริ่มว่าการกระทำเหล่านี้ก็สมควรที่จะได้รับการกำกับดูแลโดยรูปแบบแล้วก็ระบบใหม่ๆนะครับไม่ใช่โดยเครื่องมือของEU Competition Law ที่มีมาแต่เดิมนะครับนอกจากนี้นะครับในแง่ของนโยบายนะฮะทาง EU เนี่ยก็มีการพัฒนานะครับใน3ด้านด้วยกันนะครับด้านแรกก็คือเป็นการพัฒนาในเรื่องของ people นะครับหรือว่าคนนะครับให้มี digital skills นะครับหรือว่ามีความสามารถในการใช้นะครับทักษะในเรื่องของดิจิทัลนะครับแล้วก็รวมถึงการปกป้องคุ้มครองคนนะครับจากcyber threat ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กหรือว่าอะไรก็ดีนะครับด้านที่2นะครับนอกจากการพัฒนาเรื่องคนแล้วนะครับก็คือการพัฒนาตลาดนะครับหรือว่าสภาวะแวดล้อมในทางเศรษฐกิจนะครับให้มันส่งเสริมให้กับบุคคลเนี่ยเข้ามาคนของ EU นะครับเข้ามามีส่วนมากขึ้นใน Digital Economy นะครับเช่นการให้เงินสนับสนุนนะครับของบรรดาพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายนะครับซึ่งคุณเดวิดก็บอกว่านโยบายนี้ก็ความจริงของอเมริกาเนี่ยเขาก็ลงทุนอย่างมากนะครับเพื่อให้บรรดาผู้ประกอบธุรกิจนะครับที่ใช้ Digital Economy เนี่ยเป็นแหล่งในการประกอบธุรกิจเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่3เนี่ยนะครับ EU ก็จะมีนโยบายส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างคุณเดวิดก็เล่าไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่ขอบเขตเนี่ยมันไม่ได้แคบนะฮะมันรวมถึงมิติอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ Thank you. So in the interest of time, I'm just going to talk about a few regulations now. During the first period of our European strategy from 2010 to 2020, we've had interesting regulations. The first one you may know is the GDPR, the General Protection Data Regulation. So thanks to this regulation, users of digital services have the right to refuse the treatment of their personal data. So this regulation has been adopted in 2016, and it's going to be modified and revised in the next few months. Another important regulation is a regulation about cybersecurity, which has been adopted in 2019. Also in 2020, the European Commission and the European institutions have adopted a regulation on the relationship between a platform
and a commercial partner, which is the regulation P2B platform to business to introduce transparency in the operation of platform services. So we are now in a second phase of our digital strategy where we have designed new rules to address digital concerns. So I'm going to focus on a few regulations and I will explain one of them in great details. The first regulation I would like to talk about is a Digital Markets Act. It's a regulation about the behavior of gatekeepers, owners of platforms. And this regulation is useful to impose to these gatekeepers behaviors, obligations for their behaviors on the market. In 2022, we also have adopted the Digital Services Act, which is another regulation on transparency and contents of digital services. 2023, we are going to adopt 4 pieces of legislation on artificial intelligence, on liability and risks of artificial intelligence systems. In 2023 as well, we are going to adopt a Data Act, a legislation on portability of data in the Internet of Things markets. And lastly, in 2022, we have adopted also another piece of legislation about data, which is Data Governance Act, to increase the amount of data available for reuse. I also have to say that this strategy has an industrial policy aspect. We need to invest in infrastructures in Europe. So the European Commission has set up a program of investments in digital infrastructures. The budget is 7 billion euros for the period 2021 to 2027. It is necessary for us to invest in high-performance computing, artificial intelligence, cybersecurity, and also cloud services. To compare, the situation in the United States is quite the same. The American government has decided to invest massively in these infrastructures. And so we have to compete with that. So, yeah. ครับก็จากนโยบายนะครับที่ EU เริ่มไว้ทั้ง3ด้านนะครับทั้งทางด้านคนนะครับทางเรื่องของตลาดนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับก็ส่งผลออกมาเป็นรูปธรรมนะครับในรูปแบบของ regulation ต่างๆนะครับซึ่งคุณเดวิดเขาบอกว่ามันมี2เฟสด้วยกันนะครับเฟสแรกเนี่ยเป็นตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2020 ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็อีกเฟสหนึ่งนะครับในปัจจุบันก็คือปี 2020 ถึงปี 2030 ซึ่งเป็นเฟสที่เราอยู่ในปัจจุบันนะครับในเฟสแรกเนี่ยก็จะมี regulation นะครับที่มีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็จะมีเรื่องของ GDPR นะครับมันก็จะสอดคล้องกับในช่วงต้นที่เราคุยกันไปว่าลักษณะการกระทำของ Big Tech เหล่านี้นะครับลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งคือการ collect แล้วก็ใช้นะครับข้อมูลส่วนบุคคลก็เลยมี GDPR นี้ออกมาตอบโจทย์นะครับนอกจากนี้ก็จะมี regulation อื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่น Cyber Security Regulation นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับแล้วก็อีก regulation หนึ่งนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะครับระหว่างแพลตฟอร์มกับ
คู่ค้านะครับหรือที่เรียกว่า Platform to Business Regulation ในปี 2020 นะครับแล้วก็คุณเดวิดเขาเล่าถึงแผนการที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคตในช่วงของเฟส 2 นะครับไม่ว่าจะเป็น Digital Market Act นะครับเป็น Digital Services Act นะครับ AI Act Data Act นะครับแล้วก็ Data Governance Act นะครับซึ่งเรื่องทั้งหลายเหล่านี้นะครับมันก็จะตอบโจทย์นะครับเกี่ยวกับสภาวะการของตลาดนะครับหรือว่าผู้เล่นรายใหญ่ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับนอกจากในเรื่องของ regulation แล้วเนี่ยยังต้องมีเรื่องของเงินทุนนะครับเงินทุนก็คือต้องมีการลงทุนใน infrastructure หรือว่าสาธารณูปโภคนะครับที่มันจะเอื้ออำนวยให้เกิดdigital economy ในยุโรปขึ้นได้นะครับซึ่งเงินที่ใช้ลงทุนไปเนี่ยนะครับก็สูงถึง 7.5 พันล้านยูโรนะครับซึ่งก็จะคล้ายกับประเทศอเมริกานะครับที่มีการสนับสนุนเงินทุนแล้วก็ในเรื่องของสาธารณูปโภคเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวต่อไปคุณเดวิดก็คงจะเล่าถึงDigital Market Act นะครับเดี๋ยวเชิญคุณเดวิดเลยครับ So these final observations I would like to present will be on the Digital Markets Act, because this act has been adopted at the very end of the 2022 years, and we are now implementing this regulation. So this regulation has to do with monitoring the behavior of gatekeepers in Europe. And when I'm talking about gatekeepers, I'm referring to platforms that have the role of a gateway. That means that to propose your products on the market, you need to have relationship with these gatekeepers. So you have all these gatekeepers in mind already. Google, Amazon, Meta, Apple are gatekeepers. So we have a new piece of legislation about gatekeepers, and the definition, it's Article 3. The gatekeeper is a provider of core platform services that has market power and a large number of users. So we have here the numbers. You can see here that not every digital operator will be qualified as a gatekeeper, only the very, very large players. And if the European Commission decides to designate one gatekeeper as one operator as a gatekeeper, this gatekeeper will have to comply with obligations. So here are a few examples of gatekeepers, of obligations, sorry. So for instance, first example, to refrain from combining personal data sourced from these core platform services with personal data sourced from another service offered by the gatekeeper. And it is clearly inspired by a proceeding that has been in Germany, where the Bundeskartellamt, the competition agency in Germany, has sanctioned Facebook because they decided to merge personal data of users. And this proceeding has inspired the European Commission and European institutions in proposing this obligation not to do something. So as a conclusion, I would say that we have now in Europe a set of regulations to create a digital strategy, but also a digital sovereignty. And I know that in Thailand, you also have these discussions, and you're also thinking of the evolution of your rules in order to address these concerns. So I think that these pieces of legislation could be a source of inspiration, but also an opportunity to have a discussion together. Thank you very much. ครับก็สำหรับเนื้อหาในส่วนสุดท้ายก็คุณเดวิดเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังหลังจากที่เรา list บรรดา regulation ต่างๆที่เกิดขึ้นมาในช่วงปี 2020 เป็นต้นมามันก็มี regulation อันนึงที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือ the Digital Market Act นะครับซึ่งบุคคลนะครับที่มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตาม Digital Market Act เนี้ยนะครับนั่นก็คือ Gatekeepers นะครับซึ่งGatekeepers เนี่ยนะครับนั่นก็คือคนที่ให้บริการ Core Platform Service ทั้งหลายนะครับแล้วก็ไม่ใช่รายเล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นเฉพาะรายใหญ่ๆอย่างเช่น
Google Amazon Meta ทั้งหลายเหล่านี้นะครับก็จะตกอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้นะครับส่วนหน้าที่นะครับที่ Gatekeeper เหล่านี้ต้องปฏิบัตินะครับนั่นก็คือโดยหลักเนี่ยนั่นก็คือห้ามใช้นะครับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้สาเหตุที่มาอยู่ใน Digital Market Act ได้เนี่ยนะครับคุณเดวิดเขาบอกว่ามันมีที่มาจากเคสหนึ่งในเยอรมันนะครับชื่อ Bundeskartellamt นะครับซึ่งถ้าขออภัยนะฮะถ้าอ่านภาษาเยอรมันไม่ดีนะฮะแต่ว่าในคดีเรื่องนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งมันก็เลยเป็นอินสปิเรชันที่ทำให้เกิดหน้าที่นี้มาอยู่ใน Digital Market Act ได้นะครับก็ที่เล่ามาทั้งหมดก็เป็นภาพรวมนะครับของEU Competition Law นะครับในการแก้ไขปัญหาหรือว่าในการกำกับดูแลธุรกิจประเภท Big Tech ทั้งหลายที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาเข้าร่วมรับฟังการบรรยายในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาในส่วนของหัวข้อถัดไปนะครับยังไงก็อยู่รอติดตามชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับThank you very much, Professor David Bosco and Judge Vicky Jaran-Supika, for sharing your knowledge and experience with us. For the next topic, we will move to the topic of the reform of European trademark law and its innovation by Professor Claude Alberic-Maetz, and we have Judge Melanie Kosit-Watanarer to be with us for the second topic, please. Thank you so much. First of all, I would like to thank the IPITC for its invitation. I think it's the fourth or fifth time I have the honor to speak to the IPITC. I'm very, very happy to come again after the COVID crisis. It's a very big pleasure for me and for David Bosco to come back, not from Paris, but for Marseille, a little bit south in France, a very nice place too. I invite you to visit it if you can. Secondly, I must apologize because my English is not so good than David's one, so I will do my best. And third, thank you so much by advance for your translation. I will speak today about the innovations resulting from the reform of European trademark law. And first of all, I must do a reminder about a very important principle in intellectual property law, and especially in trademark law. That's the principle of territoriality. So we could say that territoriality is the concept that trademark rights exist separately under each countries. So it means that under the territoriality principle and not principle, use of mark outside a country does not give the user any rights to use the mark or to stop others from using it in that country. It means then that a trademark has a separate legal existence under each country's laws and must be registered separately. Why this reminder? Because about trademark, and I think it's the same for national mark in Thailand, you can protect your mark, your trademark, by three tools, three ways. The first one is the national way. You will decide to register your trademark in France, in Germany, in Spain, in Italy. So you trademark, you will be the owner of your trademark just to protect it in the country in which you did the registration. The second way is the way I will talk about. That's a
European way, EU trademark. So it's quite magic. Why? Because just with one registration in European IP office, you will be protected in every states of European Union. And there is a third way, and you know this way because it's possible for Thai companies too, I think. That's a worldwide protection thanks to the Madrid Protocol. So you will register in a national office, you will register your trademark, but you will apply for a protection in other countries around the world that you will choose in your registration. And so, to understand why the European trademark is something special, you must have in your mind this question of the territoriality and of this three way for the protection of your trademark. ค่ะสำหรับในหัวข้อนี้นะคะท่านผู้บรรยายก็คือรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับเชิญมาอีกครั้งที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งน่าจะเป็นครั้งที่6หรือ7ของผู้บรรยายแล้วนะคะโดยในวันนี้ผู้บรรยายจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดจากการปรับปรุงกฎหมายเครื่องหมายการค้าของกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปนะคะซึ่งการที่จะเริ่มบรรยายเนี่ยมันจะมีหลักการใหญ่ๆของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาอยู่หลักการหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า principle of territoriality หรือเป็นหลักความคุ้มครองที่ขึ้นอยู่กับเขตแดนจำกัดเฉพาะเขตแดนของแต่ละประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการจดทะเบียนหรือการใช้เครื่องหมายการค้าในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยจะจำกัดความคุ้มครองแค่เฉพาะในเขตแดนของประเทศนั้นอันนี้คือหลักการหลักนะคะแต่ตอนนี้มันจะมีการพัฒนาต่อมาซึ่งมันทำให้มีระดับความคุ้มครองที่ขยายมากขึ้นกว่าขอบเขตของแต่ละประเทศซึ่งตอนนี้ท่านผู้บรรยายแบ่งออกมาเป็น3ระดับใหญ่ๆด้วยกันนะคะระดับแรกเนี่ยจะเป็น national trademark ก็คือการจดทะเบียนในประเทศหนึ่งเช่นในฝรั่งเศสในเยอรมันก็จะได้รับความคุ้มครองแค่ขอบเขตของประเทศแต่ละประเทศส่วนระดับความคุ้มครองถัดมาที่กว้างขึ้นคือตอนนี้มันจะมีเขาเรียกว่า European Union Trademark ซึ่งก็คือขยายความคุ้มครองจากแต่ละประเทศเนี่ยเป็นถึงระดับภูมิภาคก็คือการจดทะเบียนในประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถคุ้มครองไปถึงทุกประเทศที่เป็น Member State ของยุโรปของ EU ได้เลยระดับสุดท้ายที่กว้างที่สุดนะคะก็คือเป็นระดับของ International Trademark ซึ่งอันนี้คือเป็นระบบเครื่องหมายการค้าการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่ตั้งขึ้นโดย Madrid Protocol ก็คือตัดขึ้นโดย WIPO ก็คือถ้าเราจดทะเบียนแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถได้รับความคุ้มครองเป็น International Trademark กว้างไปถึงประเทศอื่นๆถึงมากกว่า130ประเทศได้เลยค่ะSo, I talk now about the EU trademark and especially about the EU trademark regulation. Because the new regulation I will speak about, we add the first regulation in EU law about trademark. It was a regulation from 1993 and right now, there is a new one, 2015, which entered into force in 2016 with some modifications from 1st October 2017. There are secondary legislation, so I don't speak about this detail because I have not enough time for that. So, 3 topics, 3 main innovations thanks to this new regulation. The first one, and the most important one, is about the elimination of graphical representation requirement. The second one is about EU certification mark. Certification mark existed before in national trademark law, but not for EU trademark, so it's something quite new. And in these new regulations, there are some procedural changes.
First of all, about the elimination of graphical representation requirement. It doesn't no longer applies when submitting a trademark protection application from the 1st October 2017. This means that from this date, signs can be represented in any appropriated form using generally available technology as long as the representation is, first condition, clear, second one, precise, third one, self-contained, fourth one, easily accessible, 5, intelligible, 6, durable, and 7th, objective. So we can say is what you see, or why not what you smell, is what you get as a protection. So there are some details in Article 3 of EU trademark implementing regulation with technical requirements in accordance with the specific nature and attributes of the trademark in question. Why this innovation? The goal of this innovation is to increase legal certainty for users and to reduce the objection rate for formality objections. So, I told you before these 7 conditions. First of all, about a sound. You won't register a sound as a trademark. With the former legislation, you had to write the sound as if you were a compositor, because you needed a graphical representation. So, from the new regulation, you don't need it anymore. It could be done by submitting an audio file reproducing the sound or by an accurate representation of the sound in musical notation. So it's very new in practice, because until 1st October 2017, you can, as before, musical notation, but a sonograph which had to be accompanied by a sound file. And I don't know if there is some internet here, but I have an example for you, if it works. Maybe not. It's not grave. Okay. So, trademark by sound. Trademark by motion. What is a motion trademark? It's a trademark consisting of a movement or a change in the position of the elements of the mark. So, right now, thanks to the new regulation, you can register just a video file showing the movement or change of position of sequential images showing the movement, which may be numbered. So it's absolutely new too. For example, here you have it with a lot of designs which show how the picture will move. You could do that before the regulation. That's not new. This one is not new. You can, here there is a graphical representation, okay? But this one is new. I hope I can. Yes. This one is new on a video one. Watch again. That's permitted by the new regulation. It was forbidden before. Not forbidden, but the applicant
wouldn't be able to apply for such registration. A multimedia trademark consisting of or extending to the combination of image and sound, and as my first example, it's possible with an audio-visual file containing the combination of the image and the sound. So here, before the new regulation, if you try to register it, it would be a ground for refusal because there was no graphical representation, because the sound is one of the main elements of the trademark. Another example, the third one. Very short, but very interesting. And the fourth kind of trademark that you can now register, whereas it was not possible before, it's an hologram trademark consisting of with a graphic or photographic reproduction containing the views which are necessary to sufficiently identify the holographic effect in its entirety. So, for example, it's a trademark from Google. It's quite new. This motion was not registrable before the new regulation. ค่ะสำหรับกฎหมายเครื่องหมายการค้าในกลุ่มสหภาพยุโรปนะคะเดิมฉบับเดิมเลยเนี่ยมันจะออกมาตั้งแต่ปีคศ1993แล้วก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมมาประมาณปีคศ2009ซึ่งแต่ว่ากฎหมายที่ผู้บรรยายนำมาเป็นสาระสำคัญในการบรรยายในวันนี้คือกฎหมายเครื่องหมายการค้าฉบับใหม่ล่าสุดของกลุ่มสหภาพยุโรปนะคะก็คือที่ออกใช้ในปีคศ2015มีผลใช้บังคับวันที่23มีนาคม2016โดยสาระสำคัญที่มันเกิดขึ้นในกฎหมายเครื่องหมายการค้าฉบับใหม่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3หัวข้อหลักๆนะคะก็คือหัวข้อแรกคือการยกเลิกหลัก graphical representation หรือหลักการที่กำหนดให้เครื่องหมายการค้าที่จะนำมาขอจดทะเบียนเนี่ยต้องมีการสามารถแสดงออกมาได้เป็นรูปภาพหรือสามารถมองเห็นได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หัวข้อที่2ที่แสดงเห็นความเปลี่ยนแปลงของกฎหมายใหม่นี้นะคะคือเป็น EU Certification Mark คือเป็นเครื่องหมายรับรองของกลุ่มสหภาพ EU เมื่อก่อนเนี่ยก็มีกฎหมายมีเครื่องหมายรับรองที่รับจดทะเบียนเหมือนกันแต่จะเป็นในระดับของประเทศหรือว่าเรียกว่า National Trademark National เป็นการรับรองในระดับประเทศแต่พอมีกฎหมายใหม่อันนี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันขยายความคุ้มครองไปถึงระดับภูมิภาคแล้วก็หลักการสุดท้ายที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยื่นคำขอต่างๆนะคะแล้วก็กระบวนการคัดค้านการยื่นอุทธรณ์ซึ่งในหัวข้อแรกผู้บรรยายได้เริ่มต้นจากเรื่องของเงื่อนไขของ graphical representation หรือเงื่อนไขที่แต่เดิมเนี่ยจะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้ต้องมีการแสดงออกเป็นภาพได้แต่ว่านับแต่กฎหมายใหม่ของ EU ใช้บังคับคือหลังจากวันที่1ตุลาคม2017อะค่ะจะไม่มีเงื่อนไขอันนี้แล้วดังนั้นเป็นผลให้เครื่องหมายการค้าต่างๆที่จะมายื่นขอจดทะเบียนจะมีความทันสมัยมากขึ้นหรือว่าถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยเทคโนโลยีใหม่ๆได้มากขึ้นอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างจะมีเป็นมัลติมีเดียได้ก็ได้เป็นโฮโลแกรมก็ได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งวัตถุประสงค์ของการยกเลิกเงื่อนไขของ graphical requirement ออกไปเนี่ยก็คือเพื่อทำให้กฎหมายมีความทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้มีความแน่นอนทางกฎหมายมากขึ้นแล้วก็เพื่อลดอัตราของการยื่นคำคัดค้านโดยอ้างเหตุรูปแบบของเครื่องหมายการค้าค่ะซึ่งปกติเมื่อก่อนจะมีคนเหมือนอ้างเหตุที่จะเพิกถอนเครื่องหมายการค้าด้วยเงื่อนไข graphical representation เนี่ยเยอะมากก็คือถ้าเมื่อตัดเงื่อนไขนี้ออกไปปุ๊บก็จะลดอัตราการคัดค้านในเรื่องนี้ไปค่ะส่วนตัวอย่างของเครื่องหมายการค้าที่สามารถจดทะเบียนได้ตามกฎหมายเครื่องหมายการค้าฉบับใหม่นี้ก็อย่างที่เมื่อกี้ท่านผู้บรรยายยกตัวอย่างก็จะเป็นเครื่องหมายการค้าที่เป็นเสียงถ้าสังเกตได้คือสมัยก่อนอาจจะต้องเขียนมาเป็น
บรรทัด5เส้นเป็นตัวโน้ตเป็นอะไรอย่างเงี้ยถึงจะไปจดทะเบียนเพราะมันต้องมีเงื่อนไขว่าต้องมี graphical representation คือต้องเห็นออกมาเลยเป็นภาพแต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วเรามีไฟล์เสียงก็พอแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถยื่นคำขอได้แล้วก็อย่างเครื่องหมายการค้าที่เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือที่เรียกว่า motion อย่างเงี้ยค่ะปกติสมัยก่อนมันจะต้องเป็นรูปภาพสมมุติว่าวิดีโอ1นาทีอาจจะต้องมีรูปภาพสัก100ภาพเพื่อแสดงว่าอันดับของภาพแต่ละอันเป็นยังไงอันไหนก่อนหลังกันอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมีกฎหมายใหม่ปุ๊บเขาบอกว่าอ้าวซับมิตเป็นวิดีโอได้เลยยื่นจดทะเบียนเป็นวิดีโอได้เลยก็เลยเหมือนมีความปรับให้มันเข้ากับสมัยเทคโนโลยีปัจจุบันมากขึ้นหรือรูปแบบเครื่องหมายการค้าที่เป็นมัลติมีเดียก็คือจะเป็นประกอบด้วยภาพและเสียงเหมือนที่เมื่อกี้ท่านผู้บรรยายเปิดให้ฟังนะคะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะถูกปฏิเสธได้ถ้าเกิดยื่นอย่างพวกคลิปวิดีโอเมื่อกี้ไปที่เป็นรูปรอยเท้าหรือว่ารูปอะไรที่เป็นคลิปสั้นๆอย่างมากขึ้นส่วนอันสุดท้ายในตัวอย่างก็คือเป็นโฮโลแกรมอย่างของ Google อย่างเงี้ยค่ะจะมีความเป็น3มิติก็คือเป็นรูปแบบใหม่ๆของเครื่องหมายการค้าค่ะ So the second innovation is about certification mark. It was possible to register a certification mark in national law, for example, in French trademark law, but before the new regulation, it was not possible for an EU trademark. Now it's a possibility. What is a certification mark? It's a special one. It's a mark capable of distinguishing goods or services which are certified by the proprietor of the mark in respect of material, mode of manufacture of goods or performance of services, quality, accuracy, or other characteristics with the exception of geographical origin from goods and services which are not so certified. So the question is, for these questions that people, companies who want to be able to use the certification mark must respect an internal regulation and comply with a given standard set out in this regulation of use and controlled under the responsibility of the certification mark owner, irrespective of the identity of the undertaking that actually produces or provides the goods and services at issue and actually uses the certification mark. So the regulation, the contract between the owner and the users is the core of the certification mark. And in this regulation, the applicant for the registration must give some precision and a lot of precision about the characteristic of the goods or services, the conditions governing the use of the certification mark, and the testing and supervision measures to be applied by the certification mark owner. Two important limitations, but logic one. First of all, the certification mark cannot be owned by a people carrying out a business involving the supply of the good or services of the kind certified. Why? Because we want it will be objective, it will be neutral. So it cannot be a competitor of applicant for the use of this certification mark. The second one, it cannot be filed for the purpose of distinguishing goods or services certified in respect of the geographical origin. It's possible for another very special trademark, which is the collective trademark that we don't have to confuse with certification mark. So for precision, for information, a certification mark costs is most expensive than the normal one. It's 1,500 euros. For comparison, if you want to register a normal trademark, a normal mark, it's 8,050 euro for one class. ค่ะสำหรับหัวข้อถัดมานะคะจะเป็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการมี EU
certification mark หรือที่เมื่อกี้อธิบายไปตอนเริ่มต้นว่าเมื่อก่อนมันเป็น national trademark หรือว่า natural certification mark เนี่ยค่ะตอนนี้มันขยายมาเป็น EU และก็คือมีความคุ้มครองที่กว้างขึ้นไประดับภูมิภาคอันนี้เครื่องหมายรับรองหรือ certification mark เนี่ยก็คือเป็นเครื่องหมายที่เจ้าของเครื่องหมายเขาจะใช้รับรองเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของสินค้าวิธีการผลิตคุณภาพคุณลักษณะหรือว่าของสินค้าหรือบริการแต่ว่า certification mark เครื่องหมายรับรองจะต้องไม่ได้เป็นการรับรองแหล่งที่มาของสินค้าเพราะอันนั้นเป็นเครื่องหมายการค้าอีกตัวหนึ่งแยกต่างหากไปแล้วตอนนี้จะเป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพอย่างเดียวเนี่ยค่ะโดยวัตถุประสงค์ของเครื่องหมายรับรองเนี่ยคือเพื่อเป็นการรับรองว่าสินค้าหรือบริการที่ใช้เครื่องหมายรับรองดังกล่าวเนี่ยผ่านการควบคุมมาตรฐานโดยเจ้าของเครื่องหมายรับรองแล้วก็สำหรับกฎหมาย EU certification mark เนี่ยตอนนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่2ข้อค่ะก็คือเจ้าของเครื่องหมายรับรองเองเนี่ยเขาจะต้องไม่เป็นผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการที่เขาจัดให้มีการรับรองไม่งั้นมันจะกลายเป็นดูไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยค่ะประเภทของเครื่องหมายการค้ากันแล้วก็สำหรับอันนี้เป็นข้อมูลทั่วๆไปสำหรับค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าทางอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะก็จะมีค่าธรรมเนียมที่แพงกว่ากรณีปกติคือจะสูงถึง 1,500 ยูโรแล้วก็ในการจดทะเบียนเครื่องหมายรับรองแต่ละอันเนี่ยจะต้องมีการระบุถึงสินค้าบริการที่จะรับรองไว้อย่างชัดเจนในคำขอ Third and last set of innovations about procedure. First of all, about priority claim, priority revendication. Maybe you know the same in Thailand. What does it mean? It means, for example, if I am the owner of French national mark and I want to register it as an EU trademark, I can use the priority of my national trademark to be sure my application will be available for my EU trademark. And now it must be filed together with the EUTM application, whereas before the regulation, you could do that after the regulation. So now it's in the same time or not. And it's there is a further change in the practice of the office that the priority claim is no longer examined in substance. It remains as a mere claim until it is relied upon and it is necessary to validate it in proceedings. The second procedural changes is about acquired distinctiveness as a subsidiary claim. You know that distinctiveness is a condition of the validity of a mark. It's even an absolute ground of refusal or an absolute ground of invalidity. And right now, applicants will have the possibility of involving Article 7 of the regulation as a subsidiary or alternative claim, either at the start of the application process or later. And the advantage is that it only crystallizes if there is a negative final decision on inherent distinctiveness. Another one about opposition cancellation. The requirements of admissibility and substantiation for relative grounds actions have been reordered for clarity and to take into account the separate ground on geographic indication introduced by Article 8, paragraph 6. And provisions applicable to cancellation proceedings are aligned with opposition proceedings except where differences are justified by their different nature. And a secondary legislation, EUTMDR, introduces framework rules on belated evidence and codifies office practice on suspension of surrenders and the closure continuation of pending revocation or invalidity proceedings. For online substantiation, it's now easier than before
because the office recognize online source as proof of an anteriority of an earlier right who could be opposed to the applicant and to the registration. So it's easier now than it was. And for this purpose, the office recognizes all of the databases of the national and regional EU IP offices, and Trademark View is acceptable as a portal through which the national offices may be accessed. There are any changes about boards of appeal. Boards of appeal is in EU IPO. The judge, you can contest a decision of the office. For example, the office refused your application because of an absolute ground, no distinctiveness. You can appeal of this decision forward the Board of Appeal, and there are some changes in this procedure. สำหรับในหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงหลักๆในเรื่องของพวกกระบวนพิจารณาเนี่ยค่ะในเรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับpriority claim หรือการขอถือสิทธิ์ย้อนหลังอะค่ะอย่างที่เมื่อกี้เคยพูดไว้ท่านผู้บรรยายพูดไปก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็น national trademark ตอนนี้พอมันขยายเป็น EU trademark เนี่ยมันมีช่องของ priority claim คือให้ขอถือสิทธิ์ย้อนหลังว่าวันเดิมที่เราเคยไปยื่นขอจดทะเบียนไว้ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยวันนั้นที่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเนี่ยขอเอามาเป็นวันจดทะเบียนของ EU trademark ด้วยเหมือนเพื่อให้ระยะเวลาเริ่มต้นในความคุ้มครองมันขยายไปย้อนหลังไปจนถึงตอนที่จดทะเบียนครั้งแรกในประเทศในประเทศสหภาพยุโรปอะค่ะซึ่งเงื่อนไขของ priority claim ที่เปลี่ยนแปลงไปจากกฎหมายเดิมก็คือต้องยื่นคำขอที่จะถือสิทธิ์ย้อนหลังเนี่ยมาพร้อมกับคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าโดยที่สมัยก่อนเนี่ยมันจะให้ยื่นตามหลังมาก็ได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วจะจำกัดแค่ต้องยื่นมาพร้อมกับคำขอจดทะเบียนหลักเท่านั้นแล้วก็ปัจจุบันสำนักงานรับจดทะเบียนจะมีทางเลือกที่จะให้ผู้ร้องทำคำแปลเอกสารหรือไม่ก็ได้ค่ะในหัวข้อถัดมาอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของกฎหมายเครื่องหมายการค้าเลยคือหัวข้อของลักษณะบ่งเฉพาะของเครื่องหมายการค้าซึ่งอันนี้ในการได้รับลักษณะบ่งเฉพาะโดยการทะเบียนเนี่ยไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวของเครื่องหมายเองเราสามารถไปอีกช่องทางหนึ่งได้คือได้รับการบ่งเฉพาะจากการใช้งานมานานและผู้คนรู้จักว่าเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันแตกต่างจากเจ้าของอื่นยังไงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในหัวข้อเรื่องนี้กฎหมายใหม่ของ EU ก็คือจะมีวางหลักไว้ว่าการยื่นคำร้องขอที่เกี่ยวกับการได้รับลักษณะบ่งเฉพาะโดยการใช้เนี่ยจะสามารถยื่นเข้ามาขณะที่มีคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าหลักหรือจะยื่นเข้ามาเพิ่มเติมภายหลังก็ได้ซึ่งคำขอแสดงลักษณะบ่งเฉพาะจะถูกนำมาพิจารณาก็ต่อเมื่อมีคำสั่งถึงที่สุดแล้วว่าเครื่องหมายการค้าที่ขอจดทะเบียนนั้นไม่ได้มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวของมันเองทีนี้พอเอายื่นพร้อมกันทีเดียวมันก็เหมือนจะประหยัดเป็นในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องกระบวนการให้มันกระชับมากขึ้นพอเห็นแล้วว่ามันไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเองก็ค่อยพิจารณาถึงลักษณะบ่งเฉพาะในการใช้งานต่อไปทันทีอย่างเงี้ยค่ะในประเด็นกระบวนการอื่นๆที่เปลี่ยนแปลงไปต่อมาก็คือเรื่องการคัดค้านแล้วก็การขอเพิกถอนเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนแล้วก็คือมีการปรับเปลี่ยนเหตุที่ใช้ในการอ้างสำหรับเพิกถอนแล้วก็ประเด็นถัดมาจะเป็นเรื่องของแหล่งข้อมูลออนไลน์ก็จะมีการยอมรับมากขึ้นเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าที่เหมือนมีแหล่งข้อมูลที่สามารถเข้าไปสืบค้นได้เกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนแล้วหรือถูกใช้การทางการค้าอยู่แล้วเนี่ยค่ะเพื่อเป็นรายละเอียดเกี่ยวข้องที่ผู้คัดค้านหรือผู้ร้องขอให้เพิกถอนเครื่องหมายการค้าจะเข้าไปสืบค้นแล้วก็เอามาอ้างอิงในคำร้องต่างๆได้แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่อง Board of Appeal ก็คือปกติเวลาเรายื่นคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าจะเหมือนคล้ายๆของประเทศไทยนะคะคือยื่นต่อนายทะเบียนตรวจดูแล้วมันไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะเขาอาจจะยกคำร้องไปเราก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์ได้อันนี้ก็เหมือนกันก็คือถ้าเป็นสำนักงานที่พิจารณาเบื้องต้นแล้วเขาเห็นว่ายกคำร้องเราก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ไปที่ Board of Appeal ได้ขอบคุณครับค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ Thank you so much, Professor Claude Alberic-Maetz and Judge Melanie Kosit-Watanarer. Now we are moving to the next topic. This is our last topic for today. Please welcome Ms. Romane Arcos, a trainee judge
from French National School of the Judiciary to share her experience on the French judicial system overview and the training for judges. And please welcome Judge Araya Thirakarunwong Limwong Thong for this section. Sawatika. It's a real pleasure for me to be here in front of you today. And I would like to thank the IPIT Court for welcoming me here this last week so I could discover the Thai judicial system, which I found really interesting and inspiring. So this lecture will be about giving you a simple and brief overview of the French judicial system with a focus on the training of the French magistrates. I think this slide spot could be interesting because I'm actually in the middle of it, so I could explain it well. So the first part. So about the training of French magistrates, to become a French trainee magistrate, you have to enter the National School of Judiciary. The biggest difference between France and Thailand is that in public prosecutor and judges are passing the same exam and are trained in the same school, which is called the National School of Judiciary. So to become a magistrate, you have to enter this school, and each year we have about 3,500 candidates, and only 350 are finally admitted in the school. So like take 10% of succeed. Concerning the access condition to enter the National School of Judiciary, there are 3 different ways to enter it. You have to take one of the 3 exams, and to know which exam you have to take, it depends on your age and on your previous professional experience. So most of the candidates are students, former students, and they pass the first exam, what we call the first exam, as long as they have a master diploma and are aged less than 31 years old. But on the contrary, on Thailand system, there are no minimum age to enter the National School of Judiciary. For instance, I was 22 when I entered the National School of Judiciary. For the second and the third exam, you have to be a former professional. So the second exam is for former civil servant with more than 4 years of professional experience. And for the third exam is for former professional from the private sector with more than 8 years of professional experience. And it can be like very different type of professional experience. For example, in my class, there were like former lawyers, but also former journalists, and also one former doctor. So at the end, there will be approximately 200 admitted candidates from the first exam and 150 from the second and the third exam. So a huge part of trainee magistrates have a previous experience, a professional experience. And I think this variety of profiles is important because it gives a promotion of magistrates who are more representative of the society and also more open-minded because they can share their previous professional experiences with each other and enrich their professional practice. When you fulfill the access condition, you still have admission papers and exam to pass to enter the National School of Judiciary. So firstly, you have written exam, you have 5 of written exam, and secondly, you have oral exam, you have 4 oral exam. So after you have passed the access condition and all those exams, only the best candidates are admitted. And as I said before, there are each year about 350 trainee magistrates. 75% of women, so a majority of women, approximately, it's approximately the same number each year. The average age is usually around 28, 29 years old, and you can find ages between 22 to 46 years old. So then the training of French magistrates. Once you have officially been admitted, you start 2.5 years of training. As in Thailand, you have 2 big periods. The study period,
It's about 1 year, and a practice in court period, it's about also 1 year. But the differences with Thailand is that in France, we have a lot of different short internship. So, for example, the trainee judges spend 2 months in a law firm, 2 weeks in prison, 1 week at the probation department, 1 week at the judicial juvenile protection department, 3 weeks abroad to discover another judicial system. So it's what I do right now in Thailand. And you also have 2 weeks at investigation units and 1 week at appeal courts. This short internship enable trainee magistrates to really understand what will be the consequences of the decision they will take as judges or public prosecutors. And I think it's a very enriching opportunity for trainee judge. There is another point about the training of French magistrates. Like when you are a French trainee, judges, you are almost continuously evaluated during the training. So you have more or less 8 exams to take. The result of this exam are used to establish a rank of the trainee magistrate, which will be used to determine your first position as a judge. So after the evaluation and at the end of the training, you can be declared fit or unfit to become a magistrate. And if you be declared fit, you can choose your first position depending on your ranking. And finally, after all that, you will be trained on a specific position you choose. ค่ะสวัสดีนะคะค่ะสำหรับการบรรยายในเซสชันที่3ของวันนี้นะคะจะเป็นการบรรยายโดยมิสโคลแมนนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะโดยจะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับภาพรวมระบบตุลาการของฝรั่งเศสโดยที่จะเน้นโฟกัสนะคะในเรื่องของการอบรมผู้พิพากษาซึ่งขณะนี้ผู้บรรยายเนี่ยอยู่ระหว่างขั้นตอนการฝึกอบรมนี้นะคะค่ะโดยในหัวข้อแรกเนี่ยนะคะจะเป็นการบรรยายว่าการที่จะเข้ามาเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะขั้นตอนแรกก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมที่สถาบันอบรมผู้พิพากษาแห่งชาติหรือที่เรียกว่า National School of Judiciary นะคะโดยผู้ที่จะเข้ามาเป็นไม่ว่าจะเป็นพนักงานอัยการหรือเป็นผู้พิพากษาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการสอบคัดเลือกเนี่ยในการสอบครั้งเดียวกันนะคะและต้องผ่านการฝึกอบรมจากสถาบันแห่งนี้คือเป็นสถาบันแห่งเดียวกันโดยไม่มีการแบ่งแยกว่าจะเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการนะคะซึ่งในข้อนี้นี่แตกต่างจากประเทศไทยค่ะในแต่ละปีจะมีผู้สมัครเข้าคัดเลือกเพื่อเข้ารับการอบรมในสถาบันนี้ประมาณ 3,500 คนนะคะและมีผู้ผ่านเพียงประมาณ350คนหรือคิดเป็นประมาณ 10% เท่านั้นนะคะคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเข้ารับการอบรมเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น3ประเภทนะคะคือประเภทแรกคือเป็นผู้ที่จบปริญญาโทและมีอายุไม่ถึง31ปีนะคะในกลุ่มคุณสมบัติเนี่ยจะต้องผ่านการสอบที่เรียกว่า first exam นะคะส่วนในอีก2กลุ่มหลังเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพนะคะโดยในกลุ่มที่2เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่รับราชการมาไม่น้อยกว่า4ปีและกลุ่มที่3คือเป็นมีประสบการณ์ทำงานในภาคเอกชนมามากกว่า8ปีนะคะโดยในกลุ่มนี้เนี่ยไม่จำกัดสาขาอาชีพอาจจะเป็นนักกฎหมายเป็นแพทย์ก็ได้นะคะโดยเขามองว่าการที่เปิดโอกาสให้คนจากหลากหลายอาชีพเข้ามาทำหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมเนี่ยจะทำให้การทำงานสามารถมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะคะส่วนวิธีการคัดเลือกเนี่ยก็จะเป็นการสอบข้อเขียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์ค่ะเมื่อผ่านการคัดเลือกเข้ามาแล้วนะคะผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะต้องมาทำการฝึกอบรมโดยใช้เวลาอบรมประมาณ30 เดือนเป็นการอบรมภาคเหมือนเลคเชอร์ค่ะภาคบรรยายนะคะแล้วก็การฝึกปฏิบัตินะคะนอกจากนั้นเนี่ยในหลักสูตรของการอบรมเนี่ยจะต้องมีการไปฝึกงานยังที่ต่างๆนะคะเช่นไปฝึกงานที่สำนักงานกฎหมายต่างๆหรือว่าเรือนจำหรือแม้กระทั่งมาฝึกมาดูงานที่ต่างประเทศนะคะในระหว่างการฝึกอบรมเนี่ยจะมีการประเมินผลตลอดเวลาโดยเป็นการสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์แล้วก็เมื่อประเมินผลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการวัดระดับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะถ้าเกิดหากผู้ใดผ่านการประเมินนะคะก็จะมีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตำแหน่งของตนเองนะคะคือเลือกตำแหน่งหมายถึงเลือกว่าจะเป็นศาลหรือไปหรือจะเป็นอัยการนะคะโดยสิทธิ์ในการเลือกเนี่ยก็ดูเป็นตามลำดับคะแนนนะคะเมื่อเลือกแล้วก็จะได้รับการเทรนให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่เราเลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
So the next point I would like to share with you today is an overview of the French judicial system. I will start with some points on the characteristic of the French legal system. So first of all, the independence of justice. The judiciary in France is independent from the executive and legislative powers. This independence is based on the 1958 French Constitution, which established a democracy based on the separation of powers. In France, the independence of the judicial authority is granted as well for public prosecutors as for judges. So the Constitution is for the theory, but for the facts, I can confirm that judges are really independent from the government in France, because the Ministry of Justice can't intervene in the decision of the judges. Judges has never to refer to a hierarchical superior to take the decision, and also the Ministry of Justice has a very limited power concerning the career of judges, because there is the protection of what we call in France le Conseil national de la magistrature, which is the Supreme Council of the Judiciary, whose members are elected by public prosecutors, are nominated, and to change also the disciplinary process for public prosecutors. And French judges are trained in the same school, they are taking the same exam, but it also means that in one career you can be change of position, like you can start as judge and then be a public prosecutor and then go back to be a judge, and it's kind of well seen in France to do the both. We have also the same deontology, ethical code and values, like we both have to be independent, impartial, probity, integrity, loyalty to the law. And the only differences is the nomination and disciplinary process, like I said before. Another point is that in France, we have a legal system inspired by Roman law and based upon codified laws. For example, our civil code was drafted in 1804. We do not have the rule of precedent in France, like the common law system. Every judge has to apply a statutory law to his case and can take a decision with a legal base. Nevertheless, judges in France have the duty to interpret the law, and the decision of the higher courts have a certain influence on the inferior courts, even if they are not bound by any higher court's decision. In France, we use both adversarial and inquisitorial system of justice. So for the civil cases, France use mostly the adversarial system of justice. The judge also has a conciliator role and gather the agreements of the parties, but is more or less passive, and each party has to convince him by developing their arguments, their evidences. But in criminal cases in France, we use mostly the inquisitorial system. It means that before the trial, two magistrates, the public prosecutor and the investigated judge, are in charge of the case investigation. They have to find evidences and all this stuff. And during the trial, the court and the presiding judge is actively involved in the investigation. In fact, he summarized all the inquiry at the beginning of the trial and ask questions to the defendant and confront him to the evidences. So lawyer and public prosecutor only talk at the end of the trial, and most of the times they don't have many questions left because the presiding judge have already asked everything. Also, another characteristic of the French legal system is the huge influence of Europe because of the French membership to European Union. So we can talk about the French legal system without a word for the huge influence of Europe as on it. French judges are also judges of the European law, and they have the duty to apply European law to the cases. We have in France a monist system, whereas in Thailand, I think you have a dualist system for treaties.
So in France, European law is automatically equal to French law and even superior to it. And the decision of the Court of Justice of the European Union, as David and Claude expose us, have a huge influence on French courts. I also wanted to give you some facts and figures about the French judicial system. So the French budget for justice is 9.6 billion of euros for 2023. And one of the most common claims in France is for the increase of this budget, because lots of professionals consider there is a lack of resources allocated to French justice nowadays. The access to justice in France is free. There is a principle and not a principle of gratuity, so you don't have to pay anything to go on a trial, and the state provides you a lawyer for free if you don't have enough resources to pay one. There are 8,600 magistrates in France. It represents 11 judges for 100,000 of citizens and 3 public prosecutors for 100,000 citizens too. There are 200 jails in France and around 72,000 of prisoners. ค่ะในส่วนที่2นะคะก็คือเขาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับลักษณะของระบบกฎหมายของประเทศฝรั่งเศสนะคะโดยในข้อแรกก็คืออำนาจตุลาการเนี่ยเป็นอำนาจที่อิสระจากอำนาจนิติบัญญัติแล้วก็อำนาจบริหารนะคะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะคะอันนี้เราเห็นได้จากการที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่สามารถเข้ามาก้าวล่วงการพิจารณาแล้วก็การตัดสินคดีของศาลนะคะในส่วนของอัยการเนี่ยก็มีความเป็นอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังเป็นที่กังขาหรือที่สงสัยของในสังคมนะคะว่าถึงความเป็นอิสระของอัยการนะคะเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยมีบทบาทอย่างมากในการที่จะเสนอชื่อแต่งตั้งหรือว่าดำเนินมาตรการทางวินัยนะคะสำหรับพนักงานอัยการปัจจุบันเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้แก้ไขระบบการเสนอชื่อการแต่งตั้งแล้วก็การดำเนินการทางวินัยของอัยการอยู่นะคะในส่วนที่2เนี่ยพูดถึงความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันระหว่างตำแหน่งผู้พิพากษากับตำแหน่งอัยการนะคะก็คือการคัดเลือกผู้พิพากษาและอัยการเนี่ยเป็นการใช้ข้อสอบเดียวกันต้องผ่านการอบรมจากสถาบันเดียวกันนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้โดยเราอาจจะเริ่มต้นจากการเลือกที่จะเป็นผู้พิพากษาก่อนหลังจากนั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอัยการแล้วอาจจะเปลี่ยนกลับมาเป็นผู้พิพากษาได้อีกนะคะพนักงานอัยการกับผู้พิพากษาเนี่ยจะต้องดำรงไว้ซึ่งจริยธรรมที่เหมือนกันก็คือความเป็นอิสระความเป็นกลางความซื่อสัตย์ความแตกต่างของอัยการกับผู้พิพากษาจึงมีเพียงแค่การแต่งตั้งแล้วก็การดำเนินการทางวินัยนะคะในส่วนที่3เนี่ยพูดถึงประเทศฝรั่งเศสเนี่ยใช้ระบบกฎหมายที่เป็นแบบลายลักษณ์อักษรนะคะซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากกฎหมายโรมันนะคะโดยใช้ประมวลกฎหมายเป็นหลักในการตัดสินคดีศาลเนี่ยไม่ผูกพันที่จะต้องตัดสินคดีตามคำวินิจฉัยคำพิพากษาที่เป็นบรรทัดฐานมาก่อนนะคะอันที่4ก็คือการสืบพยานเนี่ยมีการใช้ทั้งระบบกล่าวหาและระบบไต่สวนโดยในคดีแพ่งเนี่ยคู่ความเนี่ยมีหน้าที่ที่จะนำเสนอพยานหลักฐานตามข้อกล่าวอ้างของตนเพื่อให้ศาลพิจารณารับฟังข้อเท็จจริงนะคะส่วนในคดีอาญาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นระบบไต่สวนโดยผู้ที่มีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจะได้แก่พนักงานอัยการแล้วก็ผู้พิพากษาที่เขาเรียกว่า investigating judge นะคะทำหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐานโดยศาลเนี่ยทำการค้นหาข้อเท็จจริงในกระบวนการพิจารณาโดยเป็นผู้ถามพยานเองด้วยนะคะทำให้ศาลเนี่ยจะมีบทบาทมากในระบบไต่สวนคดีอาญามากกว่าที่จะเป็นการถามพยานการซักถามพยานของพวกทนายความหรืออัยการนะคะในส่วนที่5พูดถึงระบบกฎหมายและกระบวนการตุลาการของฝรั่งเศสเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากยุโรปด้วยนะคะคือผู้พิพากษาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องนำกฎหมายแห่งสหภาพยุโรปเนี่ยมาปรับใช้กับคดีนอกจากนั้นคำตัดสินของศาลแห่งสหภาพยุโรปเนี่ยยังมีอิทธิพลต่อคำตัดสินของศาลฝรั่งเศสด้วย So now I will help you to find your way in the French judicial system. First of all, the actors and places of the French judicial system on a national level and then in the territories. So on a national level, you can find in France different type of actors and places really important in our judicial system. First of all, and briefly, the Ministry of Justice,
We don't have in France the equivalent of the Office of Judiciary you have in Thailand. The French judicial system is administered by the Ministry of Justice, which lays down the major public policy guidelines in the field of justice, make draft laws and regulation, and oversees their implementation. The ministry is in charge of the management of the justice system resources, the budget. It decides how many magistrates each year. We also have, and I said a word about it earlier, the Higher Council of the Judiciary. In France, it's in charge of the nomination and discipline of judges, and take part of the nomination and discipline of a public prosecutor by giving an opinion to the Minister of Justice. It is composed of 17 members. Some are elected judges or prosecutors, and the others are nominated jointly by the President of the Republic, the President of the National Assembly, and the President of the Senate, the French Parliament. We also have the Court of Cassation. It's the last degree of jurisdiction in France. It's like the Supreme Court. It's the highest court. The Cour de Cassation does not judge on the fact, but only check if the laws have been properly applied by the inferior courts in civil and criminal matters. And its decision allow a certain unity regarding the application of laws, even if their decision do not bind the inferior courts. Concerning the central courts in France, the principle is that we don't have a central and specialized court like the IPIT courts. In Thailand, we only have a few central courts in Paris, one for terrorism and one for crimes against humanity and war crimes. And recently in France, there are some discussion on if it is necessary or not to create a nationwide jurisdiction for domestic violence, but it's only a discussion for now. For the actors and places of the French judicial system in the territories, there is, like in Thailand, 3 degrees of jurisdiction. The first one is the judicial court. It's the equivalent of your general Thai court. So the first degree of jurisdiction in France, civil and criminal matters are always judged in the same court, which is called the judicial court. There are only different divisions inside this court, like criminal division, juvenile division, civil division, but everything is judged in the same court, just in different divisions and usually by different kind of judges. So to give you an example, for the bankruptcy law in France, the cases for individuals are judged by the civil judge in the judicial courts, and the criminal matter related to bankruptcy laws are judged by the criminal division and criminal judge in the judicial courts. And reorganization cases for companies are judged in commercial courts, which is one of the specialized courts in France. And for intellectual property, it's the same. Civil cases and criminal cases are also divided between the civil and criminal divisions. And in France, we have only 2 specialized courts. It's for labor courts and commercial courts, and both are around all the territories. It's not central court like IPIT courts. And the judges in labor courts and commercial courts are also non-professional judges, lay judges, like your associate judges in Thailand. Also, one of the differences between the judicial court and the Thailand system is like for criminal and civil hearing. In France, we have a quorum of 1 judge or 3 judges. It depended on the case. In France, the deliberation are secret. It means that any judge participating to deliberation can talk about it outside. Also, in the case of the 3 judges quorum, the rule is to take the decision is the majority rule, so there is no need for a consensus between the judges.
And we also have a second degree of jurisdiction in France. So it's the appeal court. We have 36 appeal courts in France. And they have the same division as the judicial courts. And I have to specify here a difference with the Thai system is that in the Court of Appeal in France, we always remake the trial. We remake everything. We redo the trial. I think it's different in the Thai system. And also, I will end my presentation with really French proceeding particularity. It's called la cour d'assises, and I think it's quite different from what you do in Thailand. So for serious crimes which are punished by more than 10 years of imprisonment, we have the la cour d'assises, which is a specific jurisdiction. In this jurisdiction, there is 3 professional judges and a jury of French citizens, like 6 or 9 citizens, chosen randomly among the population of France. So this is pretty different, I think, from Thailand system, because this citizen can take part to the justice. So that's it. ค่ะสำหรับในหัวข้อถัดมานะคะผู้บรรยายพูดถึงหน่วยงานต่างๆในระบบยุติธรรมของประเทศฝรั่งเศสนะคะคือหน่วยงานแรกก็คือกระทรวงยุติธรรมนะคะหน่วยงานนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการร่างกฎหมายการบังคับตามคำตัดสินของศาลรวมถึงการบริหารงานเกี่ยวกับงบประมาณด้วยนะคะส่วนหน่วยงานที่2ก็คือสภาตุลาการนะคะหรือที่เรียกว่า CSM นะคะทำหน้าที่พิจารณาเกี่ยวกับการแต่งตั้งและลงโทษผู้พิพากษาและอัยการสมาชิกของสภาดังกล่าวเนี่ยบางส่วนมาจากการคัดเลือกจากผู้พิพากษาและอัยการส่วนบางส่วนเนี่ยได้รับการแต่งตั้งมาจากประธานาธิบดีนะคะหน่วยงานถัดมาก็คือศาลสูงสุดนะคะหรือที่เรียกว่า The Court of Cassation นะคะเป็นศาลที่ไม่ได้ทำหน้าที่พิจารณาคดีในข้อเท็จจริงไม่ได้พิจารณาปัญหาข้อเท็จจริงแต่พิจารณาว่าศาลล่างเนี่ยได้ปรับใช้กฎหมายอย่างถูกต้องเหมาะสมกับคดีหรือไม่นะคะในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่ได้มีการจัดระบบเป็นศาลชำนาญพิเศษเหมือนดังเช่นในประเทศไทยนะคะเขามีเพียงศาลที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีการก่อการร้ายและคดีอาญาที่เกี่ยวกับมนุษยชาติและสงครามที่แยกออกมานะคะลำดับถัดมาคือพูดเกี่ยวกับเรื่องศาลชั้นต้นนะคะศาลชั้นต้นเนี่ยทำหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีแพ่งและคดีอาญานะคะโดยจะมีการแบ่งหน่วยงานย่อยภายในศาลต่างๆนะคะตามประเภทของคดีอย่างเช่นในคดีล้มละลายเนี่ยปกติจะตัดสินโดยผู้พิพากษาที่อยู่ในแผนกคดีแพ่งนะคะแต่คดีล้มละลายที่มีความเกี่ยวพันกับคดีอาญาเนี่ยก็จะตัดสินโดยผู้พิพากษาในแผนกคดีอาญากรณีที่นิติบุคคลเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือว่ามีคดีล้มละลายเนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินคดีตัดสินโดยผู้พิพากษาที่อยู่ในแผนกคดีพาณิชย์นะคะส่วนที่เป็นศาลที่แยกออกมาทำหน้าที่คล้ายศาลชำนาญพิเศษของบ้านเรานะคะมีเพียง2ศาลก็คือศาลแรงงานกับศาลพาณิชย์นะคะซึ่งมีเขตอำนาจทั่วราชอาณาจักรค่ะลำดับถัดมานะคะผู้บรรยายพูดถึงองค์คณะผู้พิพากษานะคะคือองค์คณะในการพิจารณาคดีอาญาและคดีแพ่งเนี่ยจะประกอบด้วยผู้พิพากษา1คนหรือ3คนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทคดีนะคะแล้วก็ผู้พิพากษาแต่ละคนเนี่ยมีความเป็นอิสระการตัดสินคดีเนี่ยใช้หลัก majority คือเสียงส่วนใหญ่นะคะลำดับถัดมาเป็นการพูดถึงCourt of Appeal นะคะหรือว่าศาลอุทธรณ์ซึ่งโดยปกติเนี่ยในการพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์จะมีการไต่สวนพยานหลักฐานใหม่ทั้งหมดซึ่งในข้อนี้ก็แตกต่างจากระบบของไทยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยในคดีอาญาบางประเภทอย่างเช่นคดีที่คดีอาญาที่ร้ายแรงคือมีอัตราโทษจำคุกมากกว่า10ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีศาลที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีนี้เป็นพิเศษนะคะโดยองค์คณะในการพิจารณาเนี่ยนอกจากจะมีผู้พิพากษาในการพิจารณาแล้วก็จะมีการคัดเลือกจากประชาชนเข้ามาทำหน้าที่เป็นจูรี่นะคะ Thanks everyone for your listening. I hope this presentation will give you a little overview and best understanding of the French judicial system. ขอบคุณค่ะ Arcos and Judge Arya, ธีรการณวงศ์ ลิมวงทอง Now I would like to invite Honorable Chief Justice Tun Megyong to present a token of appreciation to our professor from Aix-Marseille University. Please, Your Honor.
Please, Professor David Bosco. And please, Professor Claude Alberic-Maetz. And now I would like to invite the Chief Justice and Deputy Chief Justice, Secretary of the Court, judges, and Director of the Court to take a photo with us, all the speakers and all the moderators as well. Please come up on the stage to take a photo, please. เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาสมทบถ่ายรูปร่วมกับคณะผู้บริหารและท่านวิทยากรด้วยนะคะท่านเดี๋ยวค่ะmay I have another picture or group picture please ค่ะเรียนเชิญคณะท่านผู้พิพากษาค่ะท่านผู้ประนีประนอมค่ะท่านผู้พิพากษาท่านผู้พิพากษาสมทบนะคะถ่ายรูปร่วมกับคณะผู้บริหารและท่านผู้ประนีประนอมและก็วิทยากรค่ะได้ครับได้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้าร่วมการฟังการบรรยายในวันนี้นะคะ That's a wrap for today on behalf of the court. We would like to thank you for all of you for coming and joining us today. We wish you have a best day. Thank you. ค่ะขอเรียนเชิญ